kaua oleme oodanud, isegi Aistogem ütles, et me oleme seda ja Silver ütles, et me oleme oodanud Saarema mängu juba tuuri algusest peale. Head sõbrad, täna õhtul on nii, et me oleme pannud siia hulka lugusid kirja, mõnda võibolla teavad vähesed, aga mõnda teavad jälle kõik. Ja sellepärast me tegime sellise valiku, et ma tean, et meie selliseid kauaaegseid tõsiuskseid fänne on alati publikus olnud. Ja navad! Ja te teate kõiki lugusid. Ühe sõnaga, kütet jätkub meil pea 2 tundi, võibolla rohkem isegi. Hakkame siis minema otsast. Ära jäta
Aitäh teile!